bann kamarad lapres prezan. Se enn konferans de pres de la CTSP. E azordi, nou ena enn sel tem lor lazanda, se konsernan le cleaners ki tous ant 1500 e 2000 roupi. Biento trwa semenn, nou finn gagn enn rankont o sein Minister de Finans, kot ti ena le PS Sekirite Sosial, le PS Minister di Travay, e enn ta ofisie, bann o grade, e Minister Ledikasion, e Minister Finans, akot nou ti gagn lagaranti ki dezorme le 629 cleaners pou et rekrite o sein di Minister de Ledikasion. Kat langazman ti tenir se zour la. Premierman, ki bann dimoun ki pa finn ena okenn kontribision dan zot fon pansion, ena avek 11 an, ena 15 an servis, Leta pou demann Minister Sekirite Sosial pou trouv enn fason pou donn zot enn som darzan ki reprezant plizoumwin kontribision ki ti bizin peye pou zot. Deziem langazman, se ki le Kabine de Minis pou pran enn desizion pou fer enn derogasion sur les lois de recrutement au sein de la PSC, ki azordi, pase 48 an, ou pa kapav apply pou rant dan PSC. E sa, sete swit a enn demann ki la CTSP inn insiste, parski dan lepase, e dan enn pase pa tre lwintin, finn ena bann derogasion ki'nn fer, dabor pou le cleaners ki ti pe netway bann lekol pre-primer di gouvernman, answit bann anplwaye ki fer le netwayaz e le maintenance de bann konplex sportif, rekrite sou Mauritius Sports Council, answit finn ena bann anplwaye de Tourism Authority, e finn ena osi bann anplwaye de SMEDA, ki tou sa bann dimoun la finn baskil sou le PRB e finn ena enn derogasion ki finn fer. Donk, sa sete deziem langazman ki kabine pou transe lor la, e le PS, Misie Lakshmiparsad, ti dir ki sa kont inn fini aksepte lor la, se poukwa nou bizin zot azordi. Trwaziem eleman ki tre inportan, finn ena 300 cleaner ki an 2015, la CTSP ti fer enn reket avek le minis de Finans dalor, Misie Vishnu Lutchmeenaraidoo, pou ki anplway sa bann dimoun la, tou le cleaners, sou lezid di Minister de Ledikasion. Malerezman, a set epok, zis 300 dimoun ki'nn kapav baskil sou Minister Ledikasion, enn tipe Parent Teachers Association, e zot ti pe tous 8500 roupi. Leres, setadir anviron 329, pa ti kapav, parski zot ti ankor sou lanplwa avek bann soukontrakter, notaman Mauriclean e Professional Cleaners, e zot kontra pa ti ankor termine. Pou se 300 cleaners ki ti'nn baskil lor 8500, depi 2015 a se zour, zot pa finn benefisie okenn ogmantasion, zot pa finn benefisie konpansasion saler ki'nn peye an 2016, zot pa finn benefisie enn kontra travay, zot pa'nn benefisie payslip, ni mem inn fer kit kontribision dan kit fon pansion pou zot. Donk, trwaziem langazman, se ki sa bann dimoun la, dabor pou pey zot zot konpansasion saler de 2016, ki zot pa ti ankor gagne, e 2017, forseman, e kan pou pran bann dimoun sou lezid Minister Ledikasion, zot tou pou ansam. Setadir, tou le 629 pou konsidere ansam. Katriem langazman ki le minister pran, se ki bann soukontrakter, toutswit, zot kontra arete. Savedir, zour nou ti gagn reynion, anons nou ki nepli pou ena soukontrakter, parski zot kontra depi septam 2016 ti'nn fini, donk ti pe gard zot lor month to month. Forseman, lafin septam la, zot pa pou vini ankor, parski kontra la pou rezilie. Se enn kontra mansiel. Donk, se kat langazman ki finn pran, e nou ti pe atann ki vandredi ki ti pe vini, le tou pou al devan le minister, pou al devan kabine, atraver minister Finans. A nou grann sirpriz, setadir zedi, lavey, le PS, Misie Luckymparsad, inform nou ki selon le prosedir, se minister Ledikasion ki bizin amenn demann la. Parski se so minister ki konserne, li bizin donn tou bann linformasion. Minister Finans inn fini dir zot pou disburse fund, donk bizin gagn linformasion pou enn fwa pou tout kabine pran desizion. Depi trwa vandredi inn fini pase. E nanye nou pa finn tande, okenn demann depi minister Ledikasion pa finn al dan kabine. Nou finn zwenn le SCEO, Mister Ramlagan, ki'nn dir nou, nou pa pe dir nou pa pou amenn demann, me bizin donn nou letan, parski nou bizin travay, nou bizin amenn bann sif exak, bann sif korek. E azordi la, a linstan ki nou pe fer sa konferans de pres la, le mardi, se le dernie zour ki bann cabinet note, bann demann pou al dan minister, pou al dan kabine, sorry, bizin fini depoze azordi. E la, a linstan, nou pena okenn linformasion ki minister Ledikasion finn depoz kit papie. Nou'nn sone la, le SCEO pa la, le o grade minister Ledikasion, personn pa la. Nou pa pe resi gagn kontak ar personn. Donk, nou trouv nou ankor enn fwa dan enn sitiasion kot nou pena vreman enn, nou pa kapav vinn dir, wi, eski tel ki finn promet nou, tou pe al delavan. Nou pa kapav dir sa vandredi la, wi, lafin di mwa, zot gagn zot larzan. Donk, nou finn fer enn lasanble samdi. E nou'nn pran enn desizion. Pou nou, ladat bitwar, se lafin septanm. Si lafin septanm, sa bann dimoun la, zot kontign gagn zot 1500 roupi, li pou, kelkepar, nou pou gagn santiman ki nou'nn fer nou arnake. Li ti petet enn stratezi pou repous lagrev de lafin. Nou pa pou kapav pans otreman, parski li pa normal, si nou pou ariv lafin septanm, li pou ve dir ki enn minister, enn mwa pa'nn sifir pou li avoy enn papie, mem pou pran enn desizion de prinsip. Sa osi, kan nou'nn zwenn le SCEO di minister Ledikasion, Mister Ramlagan, nou'nn dir li, kan nou finn zwenn le reprezantan minister Finans, zot dir nou, mem enn papie lor enn desizion de prinsip kapav ale e nou rant dan le detay apre. E apre, ena boukou bann ka ki bizin etidie. Par exanp, ena bann cleaner, 70 an ki pe travay. Li kler ki sa bann dimoun la pa pou rekrite kom general worker. Ena bann cleaner ki ti deza bann retrete general worker dan gouvernman, me zot ti bien avek tel met lekol, alor met lekol dir zot, "Be vini, mo fer soukontrakter la pran ou." Ena bann ka ki pou bizin etidie. Donk, mem sa, okenn papie, okenn desizion de prinsip pa finn al dan kabine pou et diskite. Nou pe dir li avek boukou de sagrin ki nou bizin ariv la. Nou program kom swi li kler, si ariv le 30 septanm, pa'nn peye, le 7 oktob, nou pou ena enn gran manifestasion, e toutswit apre, nou pou ena dot swa ki nou pou bizin rant dan enn lagrev de lafin. Nou pena swa. La, sitiasion la, inn vinn, bizin dir, ankor plis tandi. Parski kan nou gagn sa promes ki'nn fer nou dan enn reynion ofisiel, nou finn apel tou le personn konserne. Anfet, nou ti panse ena 300 ki pa ankor vinn lor 8500, nou trouv nou a 330, plis deza ena 300 ki'nn gagn 8500, ki'nn zel an plas, plis ena ankor dot personn ki pe vini, ki pa travay dan lekol, ki lor enn lalis diferan, ki lor bann lezot institision kouma IVTB, tousala, pou nou, sitiasion la inn vinn pli gran. Me azordi, nou apel sa konferans de pres la, tou seki nou dir zot, zot kone. Nou pa ankor gagn nouvel, zot kone. Me ena enn kiksoz ki pe vreman intrig nou. Nou gagn boukou bann cleaner, par deryer mwa, ena enn ta kamarad ki kapav temwagne, ki dan bann semenn ki'nn pase, de semenn ki'nn pase, finn ena bann rekritman ki'nn fer dan bann lekol. Bann general worker. Koumadir, kan finn dir nou sa, o pli vit, finn ena bann dimoun ki'nn rekrite. Ena bann dimoun ena zis 18 an. Ki ase etonan, parski a enn sertenn moman, dan bann diskision presedan, ti dir, nou pou pran bann dimoun ki klok kart. Ki klok zot kart, ki stamp zot kart, sorry, kart somaz. Me la, sa etonn nou. Donk, nou pa kont ki rekrit dimoun. Okontrer, lanplwa bizin kree. Me ki koneksion sa kapav ena? Ki zis kouma nou fini dan reynion, pe rekrit dimoun, e Minister Ledikasion pa pe avoy papie dan kabine. Nou pa le panse ki petet ti ena bann dimoun ti promet zot pou gagn sa bann travay la. Petet sertin ti panse, be, gouvernman pa pou aksepte rekrit sa 629 dimoun la. Donk, ena bann vacancy, bizin rekrit dimoun. Me li napa zis. Ena mem sa bann nouvo la ki pe dir, lager zot, nou, nou pe rant lor 9000 roupi, nou. Sa li pa korek. CTSP pa pe vinn dir bann ki'nn rekrite met deor. Non. Si ena plas, pran tou dimoun. Me ena priorite de sa bann dimoun ki 11 an pe tous 1500 roupi. E mo kapav dir ou zordi, tout konfondi, mem bann patron, tou Morisien dan sa pei la, ena de la konpasion pou sa bann madam la. Personn napa dakor ki zot pe tous 1500 roupi. Se pourkwa CTSP napa konpran kouma bann ofisie Minister Ledikasion, bann o grade Minister Ledikasion, kan zot koz ar ou, dir, be, nou pou pran letan ki sa bizin pou nou avoy nou demann. Koumadir, zot napa resanti nanye. Koumadir, pou zot, sa pa fer zot ni so ni frwa ki ena dimoun dan pei la pe tous 1500 roupi. Donk, definitivman, nou pou ekrir enn let pou nou rod enn rankont le Premie Minis. Nou'nn ekrir enn let Minis Ledikasion, li pa'nn reponn nou, nou'nn zwenn so SCEO, me li pa'nn reponn nou. E desideman, bizin vwar pli kler ki pe pase ladan. Li napa normal, Premie Minis donn direktiv, li osi Premie Minis e Minis de Finans, lalet inn adrese a Minister Ledikasion, nou'nn trouv kopi de lalet, ki'nn dir ki zot inn dispoze pou debours larzan, nek zis avoy demann, kifer sa bloke, nou pa pe konpran. Me nou pa pou kapav res lebra krwaze. Nou pa pou kapav res lebra krwaze. E petet mo ti anvi demann enn de bann kamarad alaryer, zot kapav temwagne, e kot zot ena bann nouvo, bann dimoun ki pe rantre, zot kapav koze. Zot kapav koze? Wi. Koze. Kot mwa, ena enn tifi, 18 an, li'nn rantre. SSS Cardboard. Be, 18 an, be kan li'nn estamp kart pou li rantre. Nou, nou'nn estamp kart depi 15 an. Be ha, kouma li'nn pase pou li rantre, mo le kone. E nou, nou tous lapey 1500 roupi. Mo ena trwa zanfan, mo sitiasion bien kritik, mo bolom inn gagn lire, mo bien, bien dan problem. Be mo espere sa gouvernman la, li fer kiksoz pou nou. Li'nn dir nou li pou fer, be depi ler li pa pe fer nanye. Ena dimoun dan tou lekol, inn pran de de, de de, trwa trwa. Me nou pa pe gagn konpran la ki pou arive. E mwa, mo sitiasion bien, bien kritik. Mo bolom malad, inn gagn lire, mo ena trwa responsabilite zanfan, mo bann zanfan pe fer gran, gran klas. Me depi ler nou pa pe tann nanye. La, mwa la, nou pa kone si nou pou gagn lapey, ouswa nou pa pou gagne. Toulezour, nek nou pe ale vini, nou pa pe gagn konpran, nou pe strese. Deza, bolom malad, mwa osi, si mo al tom malad, be kisannla pou get mo bann zanfan? Mo ena trwa zanfan, touletrwa pe fer gran, gran klas. Mo ena leson, mo ena tou zafer a peye. 1500 roupi mem nou gagne, kouma nou pou fer? Li ti bon fer resortir ki mem 1500 roupi, ena sertin cleaner ki 2 mwa, 3 mwa, pa gagn lapey. Mem le 1500 roupi. Ena sertin dimoun ki donn zot sek 8000 roupi, dir zot sanze, epi rann leres larzan. Ena tir enn sek 3000 roupi lor so nom, e dir li donn so koleg 1500 roupi. Ki vedir, lot koleg la, li pa register dan mem pa kaye anplwayer la. Parski zame li gagn sek, zame gagn nanye lor so nom. Tir sa lor nom so kamarad. Tousala, minister ena enn obligasion moral vizavi le konba ki so nouvo gouvernman finn amene pou labonn gouvernans. Nou pa kapav les sa pase kom enn let a lapos. Me azordi, nou inpwisan pou koumans koz mem lor la, parski sa bann kamarad cleaner la, zot napa ankor gagn zot di, seki zot pe atann. E lalis long, si ou tann sa bann dimoun la, zordi, sak fwa ki nou trouv zot, zot pe plore, zot vers zot larm. Li napa posib ki zot res insansib. Nou fer enn apel lor Premie Minis. Se li le sef di gouvernman. Minister Ledikasion pa kapav fonksione koumadir dan enn repiblik, dan enn lot repiblik. Se li ki pou rekolte tou bann kritik ki ena. Se li le sef. Donk nou pe fer enn apel a li. Si li bizin intervenir, nou deza fer apel a la minis de Ledikasion pou intervenir, me limem, li pa koz ditou, li pa zwenn nou, li napa nanye. Donk nou res le Premie Minis, fot de kwa, mo pe redir li, nou pena swa, apre le 7 oktob, nou pou bizin desid enn dat pou nou al dan lagrev de lafin. E kan nou pou anons li le 7 oktob, li bon ki bann koleg ki la kone, se le zour ki antie lemond, 183 pei, komemor lazourne kont le travay preker. Lil Moris par exselans, sa lane la, finn servi le ka de sa bann madam cleaner la kom lexanp di travay preker. E mo explik mwa kouma. Labank Mondial definir ki si enn dimoun gagn mwin ke 2 dolar par zour, li dan lextrem, lextrem povrete. Si ou pran 2 dolar, fer ou 70 roupi, ki ou miltipliye par 30 zour, fer 2100 roupi, enn madam ki pe gagn 1500 roupi, li lwin, lwin, lwin depi benchmark Labank Mondial. Donk, li pa pou zoli pou Moris, ki le 7 oktob nou pou bizin anons sa, e sa pou fer enn rezonans dan 183 pei. Mo permet mwa dir li ki demin, ena trwa reprezantan ILO pe fer enn workshop ki pe zwenn tou bann federasion sindikal, zot fer le deplasman demin e apre demin. Definitivman, la CTSP pou amenn se problem devan zot. E pou ena dot zorganizasion sindikal ki pou vinn ankor a Moris. Li napa posib ki ena sertin dimoun insansib. Vwala. Mo ena ankor de mo pou mo dir la. Kan li dir nou, kan nou ti al fer lagrev de fin, kan misie la ti al laba, li dir nou li pou pran nou toutswit. Be kifer li sanz so langaz, li pran sa bann dimoun la. Dan plas li pran sa bann dimoun la, nou pe deza travay, nou pe travay hard. Netway gran lakour, netway wit koulwar pou 1000 roupi, 1000 roupi koulwar, 1000 roupi lakour. E gran, gran brans, nou pa kapav leve, mo dir ou, nou bizin leve, fer nou leve. Be sa, kot pe ale? Li, dan plas li pran 600 dimoun la, li ti bizin met noumem fer travay la. Li pa ti bizin pran zot, si li ti anvi pran zot apre nou, li ti pran, parski tou dimoun pe rod travay pou zot zanfan. Nou isi, nou sitiasion bien, bien kritik, mo pe dir ou, kot nou ete la, la, tou sa bann madam la, zot sitiasion kritik. Pou pe tourn nou vini, pou misie la pe diskit pou nou, nou sitiasion bien, bien kritik. Li pa ti bizin pran sa bann dimoun la, li ti bizin met noumem travay, lerla li gete si li pran dimoun andeor. Avan li ti bizin pran nou, parski li fini donn nou parol. Zis a tit d'informasion, li bon ki zot kone. Me sa dat de lan. Bann travay ki zot pe fer, nek partaz enn rezis, asize. Sa dat de, zot pa pe fer hard work kouma nou. Sa dat de lansien rezim. Zis enn kont, nou, nou aprann ki sa bann soukontrakter la, zot kontra ti ekivo a 72 milion roupi par an. Si ou pran 600 dimoun, ou donn zot 10 000 roupi, konbien sa fer ou par mwa? Li fer ou preske 6 milion, 60 milion apepre, sif la pou arive. Tou sa la merit enn lanket. E la, mo dir ou, 600 dimoun. Me 300 deza ti pe peye par bann parent teachers. Donk sa 72 milion la konsern preske 330. Ki ti ena deryer la? Si ou fer enn kont, 330 dimoun, ou pey 1500 roupi, konbien sa koute? Kifer ti pe pey 72 milion lansien rezim? Donk, nou ena lintansion lev sa la, parski dimoun bizin reponn, larzan piblik sa. Me nou regle problem sa bann cleaner la, toutswit la. Vwala. Time flies round standing right by you. Never be mine, never be yours. I'm gonna be broken. Peace, lape, peace, lape. Aret lager, pran drapo rouz, ble, zonn, ver, nou swiv lenorm, de mama later. Peace, lape, peace, lape. Hold on now, hold on. Take my hands and trust. Si bann kamarad de lapres ena kit kestion zot anvi poze. Depi kelke tan, mo, sirman ki nou ekout radio, ena boukou bann problem, bann cleaner pe met deor, pe transfer zot, sa osi li lie avek sa sitiasion la. Tou sa la lie avek sa sitiasion la. Ena, sa pe pas atraver met lekol, ki ase etonan. Pena okenn ofisie minister ledikasion, non, me met lekol pe fer represion. Kan bann kamarad dimann enn permision, zot pou vinn dan enn konferans de pres ou enn reynion, met lekol menas zot, nou pa pe tro konpran deryer la ki ena. Me li la. Normalman, le general workers pou bann lekol, se Minister Ledikasion ki rekrite, bann nouvo ki pe rantre la. Wi, me se zisteman lakor ki nou finn ena, ki sa bann dimoun la, dan fason tanporer, zot baskil sou Minister Ledikasion, kabine regle problem laz, setadir fer enn derogasion pou zot tou, epi zot tou baskil kom enn anplwaye Minister Ledikasion, kom general worker. Se te sa langazman, e nou, nou ena sa an ekri, hein. Nou ena minutes of proceeding, nou ena sa an ekri. Langazman, se sa. Sel desizion ki le kabine bizin pran, se enn derogasion sur laz. Leres, nou trouv let ki Minister Finans inn avoy Minister Ledikasion pou dir ki zot pou debours larzan. E Minister Finans finn anons nou, 500 pos travay inn fini trouve. Nek bizin rode ankor e dir ena sa bann pos la pou remet leres, e dan le 629, ena ki'nn fini gagn 60 an pou donn zot enn retret. Zot dir non, wi. Eski sa derogasion la pa bizin pas par parlman, sa? Non. Pa bizin pas par parlman, sa? Non, non. Li'nn pase dan Mauritius Sports Council, ti ena omwin 200 dimoun. Finn ena bann cleaners mem avan, 191 cleaners ki ti pe netway bann preschool, lekol di gouvernman, ki'nn fer bann derogasion. Pa pas par parlman sa. Kabine pran enn desizion, se tou. Li otorize, parski se zis zot sa. Apre zot pa pou ena ankor sa derogasion. La finn ena le Tourism Authority, parey. Donk, nou pa pe konpran silans Minister Ledikasion, nou pa konpran ditou, ditou ki pe arive. Me enn soz kler, ena bann nouvo dimoun pe rantre. Kan, taler nou ti pou avoy enn let, kan pou arive demin? Demin, si avoy let la? Zordi, normalman, bann cabinet note, bann cabinet paper, mardi se dernie zour ki bizin soumet pou li al dan kabine. Amwin ena enn emergency. Me protokol, prosedir, li mardi. Se poukwa, zis avan konferans de pres, nou'nn esey telefonn partou, PS Minister Finans, li an konze, dan Minister Ledikasion, okenn o grade pa la. Personn pa'nn kapav reponn. Donk, si zordi pa pase la, savedir vandredi si pa tann nanye depi kabine. Nou'nn fini ariv lot vandredi la. Lot vandredi, se lafin di mwa. Nou bizin zot soutien. Ziska ler nou bizin dir ki, ankor bann dimoun de lapres, de tou bor, hein, ekri, parlan, me mem isi, e mo apresie dayer, zot pas boukou bann soz dan laverite, kouma etsetera. Bann dimoun lapres, wi, konpran, zot plis santi sa lirzans la. Dan listwar nou pei, zame finn ena. Depi nou gagn lindepandans, kan nou get ratio lapey, zame finn ena dimoun ki gagn saler osi ba. Zame. Mem apre lindepandans. Mem bann dimoun ki ti travay 4 zour a Paris alepok. Zame. Time flies now. Standing right by you. Never be mine, never be yours. I'm gonna be broken. Plis lape, plis lape. Aret lager, pran drapo rouz, ble, zonn, ver, nou swiv lenorm de mama later. Plis lape, plis lape. Hold on now, hold on. Take my hands and trust. You can teach me a lot. You can teach me how to take a step. You can show me how to tie my shoes. You can teach me how to read and write, how to win and how to lose. You can teach me how to cross my T's. You can show me how to dot my I's. You can teach me how to sing and dance, when to laugh and when to cry. You can teach me how to solve for x. You can show me a shooting star. You can teach me how to hope and dream, how to ride a bike, then to drive a car. You can teach me how to achieve my goals. You can show me how to say goodbye. You can teach me how to grow and learn. But did you know I could learn to save a life?